Azul fell-awen. Azul ay iḥbiben. Amek tettilim? Akka. Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid aɣ-d-ittabaɛen, i wid aɣ-iḥemmlen. Aql-aɣ daxel tkerrust deg ujerdan-iw, daxel ujerdan-inu, daxel tkerrust. Comme teẓram amek igerdan, faut pas les déranger. Ur ḥemmlen ara ad slen ma ttɛeggiḍeɣ, parce que nekkini ma xeddmeɣ les lives, des fois ɣecciw d-yazal. Donc je préfère akkagi, qqimeɣ, aql-i deg uxxam-iw, daxel ujerdan-iw, takerrust-iw, ccrab-iw. Akka, tikwal mi weɛɛaɣ, acku ulac-iten akkagi, zemreɣ ad xedmeɣ daxel n uxxam. Amecki llan ula ma ḥemmleɣ, parce que des fois nekkni yettali-yaɣ lgaz, mačči ar uqerru. Xaṭer qqaren waɛraben-agi belli ar wul. Bon, ass-agi, ay atmaten, azul fell-awen. Ass-agi neẓbeɛ kan yiwet lḥaǧa. Dda Sliman. Lukan ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ur tettamnem ara. Llant snat leḥwayeǧ, nezmer ad d-nini tlata leḥwayeǧ. Ttemcabint la naissance n Dda Sliman akked Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan ilul le 19. Dda Sliman ilul le 19. Ḥmed Aberkan ilul mois d'août. Dda Sliman ilul septembre. Nekki d amezwaru fell-as, ah. Dda Sliman ilul 1900. Ḥmed Aberkan ilul 1900. Dda Sliman ilul 1918. Ḥmed Aberkan ilul 1958. Voilà. Donc, Dda Sliman ilul 19. Ḥmed Aberkan ilul 19. Ḥmed Aberkan ilul mois d'août. Ccher après, ilul-d Sliman Ɛazem. Donc, ɣelbeɣ. Nekki d amezwaru fell-ak a Dda Sliman. Dda Sliman ilul 1900, Dda Ḥmed Aberkan ilul 1900. D acu? Ḥmed Aberkan yesɛa 8, 1958. Dda Sliman yesɛa 8, 1918. Ad as-d-beddel. Dda Sliman ilul en Kabylie, Ḥmed Aberkan ilul en Kabylie. Donc, Dda Sliman, poète et chanteur kabyle, i ilulen 19 septembre 1918, deg Ugni Geɛran. Voilà, Dda Sliman d yiwen iɣennan aṭas, aṭas, tuɣac, aṭas i yexdem. Dda Sliman, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Iččemɣaren-agi akk yettɛeggiḍen daxel leǧwameɛ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ayen ur tettɣennim ara, mi ara yemmet wabɛaḍ, amenṭas mi ara yeḥṣel, ma tjebdeḍ xaṭi, amenṭas mi ara yeḥṣel, muḥal ad d-yenṣel, amek akken-nni, abuqal mi ara yenɣel, ma terfdeḍ-t-id s leɛqel, ad tafeḍ ulac deg-s. Akka i d tuɣac, nekkini lukan ay tmeḍlem s tuɣac-agi, c'est un plaisir. Ad terfdem nnɛac-nni-inu, ad tekmaṣim. Amenṭas mi ara yeḥṣel, amenṭas mi ara yeḥṣel, abuqal mi ara yenɣel, abuqal mi ara yenɣel, ma terfdeḍ-t-id s leɛqel, ad tafeḍ ulac deg-s. D ṣṣeḥ, ad tafeḍ ulac deg-s. Ay yella mmi-s n laṣel, ɣas ifhem yetɛeqqel, la ttaḍsan leɛwayer deg-s, la ttaḍsan leɛwayer deg-s. C'est un plaisir, ah. Neɣ tinna twekka-nni. Ah, tinna yezdeɣ iniɣem, ah. Iniɣem yezdeɣ tawekka, ah. C'est-à-dire, d axxam n twekka. Ack-itt tinna diɣen. Ad tt-tɣennim i lǧameɛ, mi ara yemmet yiwen, ad txedmem taɣect-agi. Ad tt-id-txedmem. Ad txedmem tinna, a Muḥ, a Muḥ, kker ma ad tedduḍ, ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. A Muḥ, a Muḥ, iyyan ar tmeqbert, ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. Ad txedmem taɣect-agi. Kunwi, la ilah, la ilah, la ilah, la ilaha illallah, la ilah, tina ddin Ṛebbi-nwen. A ccmayt. A ccmayt. Tixret akk i Ɛerbub-agi, tixret akk i Tzzayrit-agi, tixret akk i warraw n leḥram-agi. Donc, am akken teẓram akk Dda Sliman, d yiwen daɣen takit, yemmuten le 28 janvier 1983. Yemmut, yemḍel dagi di Moissac, Tarn-et-Garonne, s-qqaren. Dda Sliman d yiwen i d-iruḥen en 1937. 1937, déjà, il était immigré. Akka i d le destin, la plupart Iqbayliyen msakit. Bon, llan wigad yesɛan la chance, uɣalen ar tmurt, meḍlen dihin. Llan wigad zzher-nsen yeqqur am Dda Sliman, yemmut meskin, yemḍel dagi. Mais d acu, ulac irgazen ad t-yawin, ulac irgazen ad s-ixellṣen. Ma d iɣed i d-yeqqimen daxel, ma d iɣed i d-yeqqimen deg-s, ad t-nawi, ad t-nemḍel dihin, ad t-nemḍel deg uxxam-is, ad s-nexdem un musée, ad s-nexdem ttawil, akken yebɣu yili. Dda Sliman d yiwen, quand même, d amezruy. Dda Sliman d amezruy. Dda Sliman d igenni, Dda Sliman d lebḥer, Dda Sliman d lqaɛa. Dda Sliman d tilelli. Dda Sliman, acu ara d-iniɣ, nnig Cacnaq, d Dda Sliman i yellan. Nnig Cacnaq, d Dda Sliman i yellan. Voilà, donc, ay atmaten, aql-aɣ, oh là là, les puces électroniques-agi n Bouteflika, n winat n Tebboune, xedment axeṣṣar deg-neɣ, ay atmaten, ẓer. Wallah. Allez, allez, dégagez akkin. Dégagez akkin, ay arraw n leḥram, dégagez akkin. Aql-aɣ nehder donc ɣef Dda Sliman, wigi bɣan ad yi-déstabiliser, nekk ur s-déstabiliser ara. Nekk ad wen-d-iniɣ, nekkini xas qqimet fell-as. Ay arraw n leḥram, ay iḥerkiyen, nekk qqimet fell-as. Ay Iɛerbuben, ay inselmen, ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen, qqimet fell-as nekkini. A Docteur Aksil, d terbaɛt-ik, qqimet fell-as. A ddin Ṛebbi-nwen. Alors, ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen daɣen, takit, ndécouvre-itt-id. Alors, on y va, hop, c'est ça. Smeḥt-aɣ kan, nekkni ur nesɛi ara tilivizyu Lǧazira neɣ Lburtuqaliya. J'ai des rapports sexuels avec une poupée, donc forcément, ça peut faire sourire, ça peut choquer, ça peut déranger. Le client fait ce qu'il veut avec sa poupée, j'ai absolument aucun jugement. Je sais parfaitement que c'est pas des gens qui confondent une poupée avec une femme, ils savent que c'est un objet. Ça les aide, c'est un palliatif. Alors, je m'appelle Siam et je fabrique des poupées réalistes en silicone. J'ai toujours été persuadée depuis mon plus jeune âge qu'un jour on aurait des humanoïdes dans la société. Ça a fait sens immédiatement quand j'ai entendu parler de ces poupées. On a monté un site internet et les ventes ont commencé quasiment immédiatement. Et ces poupées-là, elles font de base 4990 euros, on va dire 5000 euros. Il y a énormément de temps de travail et il y a aussi énormément de matériel. Et puis c'est très très personnel. Alors, Siham Ben Mouhad, akked weltma-s, a xeddment les poupées. Les poupées, ad znuzunt les poupées. Voilà. La première fois que j'en ai vu une, chez ma sœur. Tura kunwi, ay inselmen, kunwi ay inselmen, comme zzwaǧ, ur tezwaǧem ara. Neɣ ma ad taɣem rebɛa tpupiyin, ad d-taɣem rebɛa tpupiyin. Akken i k-yeɛǧeb ad k-tt-id-fabrikin. Kunwi Iqbayliyen-agi diɣen ur nettezwaǧ ara, ur tettaɣem ara tiqbayliyin. Ba atan llant tpupiyin. Tura mazal ad s-iniɣ nekkini, ad s-ssiwleɣ i tagi, puisque d taqbaylit, neɣ d taɛrabt, ur ẓriɣ d acu-tt, yettfabrikin ccɣel-agi, ad s-iniɣ fabriki-aɣ-d tura irgazen i tlawin. Après ulac zzwaǧ, ulac dderya, ulac ddin n Ṛebbi. Après Leqbayel ad negren. Axxam iqewqawen. Ewa. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Je me suis retournée et je l'ai fait. Xalifa Salim, السلام عليكم، azul fell-akum, dderya n Bgayet. Les citoyens Plateau Amimoun, atan da ɣur-neɣ da Salim dagi, c'est un ancien citoyen din Plateau Amimoun. Ad ɣ-d-ifk ass-agi بعض الأخبار, la réunion wass-agi. Ad ɣ-d-ifk ass-agi بعض الأخبار. Fi lmuckila-ini. Donc, Salim, a gma, d acu ara d-tefkeḍ ameslay, a gma Salim, بعد la réunion xemmas, d acu d l'objectif n lḥay Amimun, wid i k-id-iqqimen, d acu bɣan, d acu? L'objectif nneɣ nekni, nusa-d, nenna-yakum nekni ur netteffeɣ ara. Icaṭ-awen, ur tettasem ara. Nekni nɛuff-ikum a xuya, ur tettasem ara ɣur-neɣ. Amḍa, ur tettasem ara ɣur-neɣ a xuya. La sserkem-aɣ, teqqarem-aɣ-d ila lkuvid. Ila lkuvid. Teqqarem-d ila lkuvid. Axi, ad tefkru d lkuvid-ayini. Nekni nrespekti lkuvid-ayini. Wala lejwameɛ, leqraya. Kenwi tkemmel txedmem les opérations. Très bien. Le ministre de l'Intérieur yeqqar-aken-d ad ḥebsen les opérations au niveau national. Nekni d ayen i xedmen ṛṛay-nsen. Maɛlic, Salim a gma, ba nekni les points stratégiques nekni bac ad fehmen deg 58 wilaya, parce que le Plateau Amimoun, le problème c'est national. Tabaɛen tidi li kil. Nebɣa ad nruḥ. Nlul deg Bgayet. Nɛac deg Bgayet. Argaz-nsen da yesɛa 70 sna dayi. Nekk 58 sna deg leɛmer-iw. Nesɛa les lacs. Voilà, nesɛa les lacs. Nekk je suis locataire. Au contraire, asmi Fransa, asmi tella di la ثورة, i d-nekcem ar lbaṭima. Très bien. Fransa tekka-yi-d axxam. Wa wiyak yebɣan ad yi-ssufɣen. C'est pas normal. Hein? Voilà. Tura ma aytmaten, tura Leqbayel amek i ten-ttkellixen, amek i ten-kkaten, amek i sen-xeddmen, bac akken ad ttun akk lḥif, ad ttun ayen yeḍran, ayen, ah? Mi ddan kan akka tneqqsen s lḥaǧa. Wigi tura c'est des locataires, ceggɛen-asen ad ffɣen, ad ffɣen deg yexxamen-nni, kan akka, ruḥ ad teffɣeḍ d aya. U mačči ad k-inin atan nefka-yak axxam, ruḥ ad truḥ, ala, ffeɣ, ffeɣ. Ɣalaḍ tura. Ad k-kksen aɣrum, ad k-kksen ṭumaṭic, ad k-kksen lpuli, ad k-kksen zzwaǧ, ad k-qqnen allen, ad k-ssuden imeẓẓuɣen, ad k-qelɛen aqemmuc-ik ur d-ineṭṭeq ara, ad k-kksen iles-ik, ad k-kksen anzaren-ik ur tettcummuḍ ara, même pas rriḥa n yiẓẓan. Mbeɛd i d-xelqen les problèmes, kinin ilaq ad teffɣeḍ deg uxxam-agi, parce que ad t-nhudd, ad nhudd abaṭimu-agi. Ih, bon, ad thuddeḍ abaṭimu. Xemmem-iyi qbel anda ara yi-terreḍ. Voilà, c'est pour détruire vraiment la Kabylie. Ilaq ad d-nekker, ay atmaten. Ilaq, enfin. Attan da la Kabylie neɣ tura amek tura. Tagi tmurt taqbaylit. Ha iruḥ. Ba, yiwen uqbayli. Yiwen uqbayli. Yuɣ, yebɣa ad yaɣ snat tlawin. Après, yiwet ur tebɣi ara, yiwet ur tebɣi ara, tenna-yas nekkini, tebɣa tameṭṭut nniḍen. Ad tekker gar-asen imir. D aqbayli d ineslem. Awa, atan truḥ. Wesh, je suis dans un taxi, sa plaque c'est 34 THL. Aḥna ɛeddan n baba-m. 61. Vous appelez créolisation, moi je l'appelle islamisation. Ṣaḥḥit a Eric Zemmour. Votre créolisation, monsieur Mélenchon, c'est Roubaix. L'avenir de la France, avec monsieur Mélenchon et avec sa créolisation, c'est Roubaix. Pas du tout, il ne rit pas, monsieur Mélenchon. Vous, vous en riez, vous en riez, parce que vous êtes protégé, parce que vous avez fait carrière au Sénat, au Palais du Luxembourg, c'est tranquille. Moi, je suis pro. Yessared-it. Ah, yessared-it, ay atmaten. Il veut pas s'arrêter. Ay yessared-it, ay atmaten. Ma d taqcict-agi, ma d wagi yuɣen akka, waqila atan supprimer la vidéo-nni. Plateau Amimoun, tuffɣa ulac. Pour le regroupement familial comme vous. Xaṭer nessekna yiwen, ixdem axeṣṣar. Yenɣa, yuker, yexdeɛ, mazal-it vivant. Ur smeḥsis ara axir, smeḥsis ara axir lkarita-agi. Parce que dayen, ur d-iniɣ ṣṣeḥ. Wacu d-yeqqimen, melmi s-neɛǧeb ad nɣen. Donc, ad s-iniɣ Lmulud Zeddak, aḥuddu aḥunnu fell-ak, netta iruḥen ar Moissac. D Sliman, neɣ anda akka tura la statue-agi. Neɣ mazal. D'un truc qu'on appelle le syndrome de la Ahan wuccay, wuccay xedmen axeṣṣar. Ṣṣala ṛṛas. Ouais. Acḥal n milyar, acḥal n milyar i yewwi. Acḥal n milyar. Acḥal n milyar, acḥal n milyar i yewwi. Gad Ṛebbi. Ṣṣala ṛṛas, pourriture am wagi. Si vous êtes chanteuse ou chanteur, vous savez comme moi. Asmeḥt-iyi dayen. Aya. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar ticki, ar ticki ad nexdem tan live lɛali.